Отиш на коник да мириш. Ако знаеш за мотош, ето там не коник да мириш. Не, можеш јаче, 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 јаче. Ето, то још јаче. Још јаче. Још јаче, верувај ми, још јаче. Ей, сад си пустига врга, брате. Могу ја још да? Чекай, Стиви. Ти пса. Још један пут. Још један пут. До краја, брате. До краја. До јаја, брате. До врха. До врха. Сад, сад, то. То, јаче, јаче. 3-4 сад. То. Учи. Још. Да се претуриш тоа. Луко, па добро ноќе је, ова ти кажем, бе ти. Хајде, ти ој. Ова ти мазу. Пипи ове, гуди. Дај човеку мало. Шта му да, нема веќе шта му да. Шта да му да. Yeah.